Ano nakaganyan ka eh? Para hindi iyak-iyak ang baby na yun eh. Diba po? Behave lang yan eh. Kay tita, behave kay tita yan ha. Tingin, tingin na, tingin. Ay, good. Ay, good. Behave naman ang baby ko na. Si kuya, ini-ini ko yung baby no. Mami, behave lang kami ng baby. Behave lang kami ni baby, di ba po? Pag nakatulog yan, mami, si baby, chikal mo lang patulogin mo, okay? Honey pa. Matulog tuloy ang baby ko. Yan na, dance, dance. Yan, dance, dance. Okay, dance, mami.